Ӏуьйранаш ӀиндарӀе, марзо схьаерзо. Тебе, сестра чеченка, посвящаю. Дош диснера, цуьнан гондӀа долуш и культура хилийта, и культура дона бохучун маьӀна тӀехь вай дицдала хьадогӀуш долу зама дагайогӀу вайн дона. Ткъа тахана дона, и культура белхалоша вай тӀекхуьуш болчарна массарна а гойтуш ду-кх дона, тӀаккха гӀиллакх муха хила деза, гӀуллакх муха хила деза, илланчо шен дешнаш дуьйцу, театрехь болчара сурт хӀоттадо, эшар лохучара эшарш хестадо дона, хелхарш гойту дона. Массо а ма дона, вай нехан халкъ юкъахь довзуьйтуш хьадогӀуш ду-кх Министерство культуры беш болу болх. Тахана вай хӀокху чу гулдалар дона. Вай ма хаьара дона, масех шо зама хьалха вай махкахь культура бохуш долу дош диснера, цуьнан гондӀа долуш и культура хилийта, и культура дона бохучун маьӀна тӀехь вай дицдала хьадогӀуш долу зама дагайогӀу вайн дона. Ткъа тахана дона, и культура белхалоша вай тӀекхуьуш болчарна массарна а гойтуш ду-кх дона, тӀаккха гӀиллакх муха хила деза. Тахана вай хӀокху чу гулдалар дона, вайна, вай дай гӀиллакхаш, вай дай гӀуллакхаш, вай Ӏадаташ вайна дезаш хиларх терра, тӀаккха вайна, вай сайнаш тӀехь болуш болу кегий нах, карахь дечиг-пондар а болуш, коьртахь холхазкхуй а болуш, тӀедоьхна нохчийн духар а долуш, дӀаолуш нохчийн мукъамаш а болуш дона, иза хилар, и дезарна вовшахкхетта ду-кх вай дона. Валлахь, бакъ а бакъдолуш дона, валидар баккхий хуьлуш бохург Дала а дона, хан яхвелла кхин дона. ТӀаккха вай масех бен дона, дечиг-пондар лохуш дона, кехат-пондар лохуш баккхий нах бисина бац вай, уьш дӀаболуш бу-кх хӀинца дона, бохург ду баккхий хилча, тӀаккха могушалла ца хуьлу хьуна мичча хенахь дона, хьан варера гӀолла дона, ала дона, хьакхайкха йиш ца хуьлу. ХӀун дийр дара те бохуш, аса дуккха а ойла а йина дона, культура белхалошца ойла а йина, тахана хӀокху лаьтташ болу кегий нах дона, Шарпудди, Ризалди хьалха а волуш, илли тоба а дона. Иза вай къоман дона, тӀаьхье ю дона, иза вай массо а воккха вен везаш. Уьш хилар, тӀаккха цара и болх лелабар, и болх лело атта а дац, дийнахь, буса къа а хьоьжуш, иза тӀехь болх беш шен дахар, дуьззина иза балхана дӀа а делла, хӀинца дона, вайна валис олуш хилар дона, 57 шо хан ю ша хьан цхьа дечиг-пондар лелош волу аьлла. Иза дона, бӀаьрса гуш воцуш, шен къоман дона, и дечиг-пондар кара а эцна, валис ма-аллара дона, машаран герз машар буьйцуш, къонахой, даймохк, нана, йоӀ хестош хьавогӀуш ву дона, иза дона, цунна Дала делла дика ду-кх дона, Дала дона, кхин дуккха ваха войла хьо тхуна. ХӀокху соьцан дона, ас дона, Шарпудди, Ризалди илли лу ас хьайн нана а ялийна, амана хьо марша вогӀийла, тӀаккха дона, хӀоранна шен нана дукха еза, тӀаккха хӀоранна шен нана дика хир делахь суна, хӀора вай махкахь ехаш йолу зуда, йоӀ, йиша дона, тхайн нана санна дона, дикачу денан дика йоӀ хилла, берийн дика нана хилла, марденан, марнанан дика нус хилла. ТӀаккха дун-нана мел ерг дика хилла хила лаьара дона, дехар дара сан дона. Валлахи дона, ас баккъалла дона. Нана хасто еза, нана еза, еза дона. Вай массарна дона, динехь дуьйцуш хеза, ненан кошка кӀелахь ялсамане делахь дона. Сан нана цхьа тамашийна исбаьхьа дона, шеца гӀиллакх долуш, кӀеда мерза йолуш, массо а дона. Тегах шен цхьаьна бен дог дона, лаза ца деза моьттуш, моралла ду дог леш дона, дика йома Дала дукха яхьийла хьо, Дала дона, хьуна санна езийла хьо дона, маца Далла дона, Дала хьо, Дала дукха езар ю хьо, хӀунда аьлча хӀора дийнахь ахь дона, бо берийн, гӀийла мишнех дог хьоьсту ахь дона, хӀора дийнахь ахь деш долу некъаш хаьа суна дона, тӀаккха хӀора дийнахь тхо мел хьийза ду хаьа суна дона, хӀокхе гӀо доцу хьама де, хӀокхе гӀо бохуш дона, дика болх бе бохуш дона, Дала дона, Ахь тахана ма-барра дика болх беш, Дала дукха яхьийла хьо дона. ТӀаккха Шарпудди, тӀаккха Макка Межидов, амана дукха дезаш дона, илли оцу эшар лохуш ши артист ду дона. Тхуна а дукха беза, ма хьуна дукха беза бохуш дона. Высшая награда республики дона, орден Кадырова луш, совет ду цигахь дона. Амано дона цигахь, как дона президент регионального общественного фонда имени Ахмат-Хаджи Кадыров, и совет юкъа йогӀуш дона, шен голос йолуш ю цу дона. ТӀаккха соьга, Ӏийсага, Исламега, нагахь аша дона поддержать ша яхь, большинство вай поддержка ю дона, тӀаккха вай дона Шарпудин орден Кадырову лур ю аьлла дона. Амано консультаци дина. Указ главы Чеченской Республики. За выдающийся вклад в развитие культуры и искусства, многолетнюю творческую деятельность, получивший общественное признание, награждается орденом Кадырова Исмаилов Шарпуддин Нажмудинович, народный артист Чеченской Республики.